Antes de que el tiempo tuviera nombre, antes de que existiera el firmamento, o la tierra que se extendería bajo las estrellas, solo existía Nun, un abismo líquido, un caos acuático, de oscuridad infinita y silencio primordial, donde la vida era una promesa no susurrada y la forma un concepto aún no concebido. Las aguas primigenias se extendían sin límite, un manto pesado y eterno de un negro insondable, la cuna y la tumba de todo lo que sería y de lo que nunca fue. Ni un rayo de sol había osado perforar su velo, ni una brisa había agitado su superficie estancada. Era la nada y el todo, un vientre cósmico en espera, pero incluso, en la más profunda de las ausencias, la voluntad de existir germinaba. En el corazón de ese océano inerte, una pulsación vibró, tan tenue al principio, que apenas era una distorsión en la negrura. Poco a poco, con la lentitud majestuosa de una edad geológica, algo comenzó a ascender desde las profundidades abisales. Una forma embrionaria, sellada en un capullo de promesas, empujaba suavemente contra la presión milenaria de Nun. Un brote solitario que contenía el secreto de la luz y la vida. Era el loto azul, el Nimpa Caerulea, emergiendo con una elegancia sobrehumana. Su tallo esbelto, buscando una superficie que aún no conocía el aire. Al romper la pátina milenaria de Nun, sus pétalos, de un azul tan profundo que absorbía y reflejaba la oscuridad circundante, comenzaron a desplegarse con una gracia etérea, y en el mismo instante en que el capullo se abrió por completo, el universo contuvo la respiración. De su cáliz sagrado, no brotó solo una fragancia dulce y embriagadora, sino una luz. No era la luz feroz de 1000 soles, sino un resplandor suave, cálido y prístino. El primer amanecer del cosmos. Fue la primera visión, el primer suspiro del ser. Una emanación pura que disipó los últimos vestigios de la oscuridad primordial y pintó el velo de Nun con los colores del alba. Desde el corazón de ese loto, desde esa primera luz perfecta, emergió la promesa de Nefertam, el dios recién nacido, la manifestación más joven de Atamra, la belleza y la renovación hechas divinidad, para inaugurar una era de vida y forma. Su forma se materializó desde la luz misma, tejiéndose a partir de los hilos prístinos del primer amanecer. Nefertam, el dios recién nacido, se alzó del corazón del loto con una perfección etérea. Su figura esbelta y joven, irradiando una belleza que superaba toda comprensión. Su piel, tan luminosa como el oro del sol naciente, contrastaba con sus ojos, dos gemas de azul profundo, que reflejaban la calma de las aguas primigenias y la promesa infinita del cielo, que aún no era. Sobre su cabeza, como una extensión natural de su origen, una corona de loto azul se desplegaba, adornada con el disco solar naciente y las plumas de la verdad, símbolos de la renovación constante y la pureza inmaculada. Nefertam no era solo una deidad, era la encarnación misma de la promesa. En cada fibra de su ser residía la vitalidad eterna de la juventud, la dulzura embriagadora de los perfumes más exquisitos y la potencia transformadora de la renovación. La fragancia que había emanado del loto ahora era suya, un aura celestial que se expandía suavemente, infundiendo un éxtasis sereno en la vastedad silente de Nun. Era el aliento puro de la creación, la primera nota de una sinfonía cósmica que empezaba a sonar, disipando la pesadez del no ser y anunciando la llegada de un nuevo ciclo, el loto perfecto de un amanecer que nunca se desvanecería. Con Nefertem, el universo dejó de ser una mera promesa velada para convertirse en una realidad palpable. Su emergencia no fue solo un evento, sino el inicio de todo. El primer punto de referencia en la infinitud. Las aguas de Nun, antes un vacío indiferenciado, comenzaron a susurrar con el eco de la vida, reaccionando a la presencia del Dios, como un vientre que siente los primeros movimientos de su creación. La luz que Nefertem portaba no era solo para ver, sino para inspirar, para dar forma a lo informe.
para sembrar la semilla de la existencia en el terreno fértil de la potencialidad. El tiempo, hasta entonces inexistente, comenzó su andadura, marcado por el pulso sereno y constante del joven Dios, cuyo propósito era ser el eterno renacimiento. La presencia de Nefertem no era solo un destello fugaz, sino un ancla de existencia en el abismo. Sus ojos, profundos como el crepúsculo sobre el Nilo, no miraban, sino que otorgaban forma al vacío. Con cada latido de su esencia, las aguas primordiales de Nun, antes amorfas y homogéneas, respondieron con un temblor de anticipación. No fue una convulsión violenta, sino un despertar paulatino, una lenta respiración de un mundo que empezaba a definirse. Las corrientes estancadas hallaron un cauce invisible, y la densidad pesada del Nun primordial comenzó a ceder, a sutilmente separarse en estratos, preparando el escenario para lo que estaba por venir. De su aura, el primer perfume no solo embriagaba, sino que impregnaba la sustancia misma del no-ser, infundiendo vida latente en cada gota de las aguas cósmicas. No era solo un aroma, sino la esencia de la creación, la promesa de fertilidad y abundancia que ahora permeaba el vientre del universo. Aumejidado, Kinefechtum, el loto perfecto, permanecía erguido y sereno. El resplandor que de él emanaba se extendía más allá de su círculo inmediato, empujando los límites de la oscuridad y revelando las primeras sombras y contornos de una realidad incipiente. El espacio, que antes no era, comenzó a extenderse. Un lienzo inmenso, esperando los trazos de los mundos. Fue en ese amanecer perpetuo, tejido con la pura luz y la belleza de Nefertum, donde los cimientos de lo físico y lo etéreo empezaron a coexistir. Las aguas de Nun, ahora no tan indistintas, reflejaban por primera vez la tenue luz de un día que nunca terminaría. El joven Dios, en su inmaculada perfección, era la garantía de que el caos no volvería a reinar, sino que la vida, en todas sus formas vibrantes y efímeras, florecería bajo el sol. En cada pétalo de su corona de loto, en cada curva de su figura divina, se contenía la promesa de un universo lleno de colores, formas y la eterna búsqueda de la belleza, un eco de su propia existencia. La luz que Nefertum irradiaba no solo iluminaba, sino que modelaba su esencia divina, un cincel etéreo que esculpía la realidad desde la nada. A medida que sus ojos, dos pozos de sabiduría naciente, se posaban sobre la vasta extensión, las pesadas aguas de Nun respondieron con una urgencia reverente. El caos acuático, antes informe, comenzó a ceder con mayor resolución, y de esa danza primigenia de luz y agua, el firmamento se elevó, una bóveda insondable, que se extendía hacia alturas aún incalculables. Abajo, la densidad primordial se solidificó, gestándose lentamente la tierra, un lecho firme y silencioso que esperaría la vida que Nefertum prometía. El éxtasis sereno de su perfume, la primera fragancia que conoció el cosmos, no solo se expandía, sino que impregnaba cada átomo de la realidad naciente, codificando en ella la promesa de la belleza y la renovación perpetua. Era el aliento vital que se adentraba en el tejido mismo del universo, sembrando las semillas de la fertilidad y la abundancia, asegurando que la vida, una vez manifestada, encontraría siempre un camino para resurgir. Las primeras leyes, los primeros ritmos cósmicos, se tejían en torno a su presencia, a la separación de la luz y la oscuridad, el principio de un ciclo eterno que marcaría el amanecer y el ocaso, aún no definidos, pero intrínsecamente presentes en su esencia. En cada filamento de su ser, Nefertem no era meramente un dios, era el catalizador, la chispa primordial que encendía el motor de la existencia. Como la manifestación más joven de Atam-Ra, su emergencia no fue solo el primer destello de conciencia en la vastedad, fue el fundamento sobre el cual todo lo demás se construiría. Su pureza y vitalidad eran el arquetipo, el molde divino
para la perfección que Atamura buscaría replicar en la diversidad de la creación. Él era el eco del loto primigenio, la semilla eterna que, una vez abierta, garantizaba que el universo sería un lugar de constante florecimiento, donde la decadencia solo sería un preludio para un nuevo y glorioso renacimiento. El firmamento, antes una promesa etérea, se estiró aún más, desvelando una cúpula de un azul insondable que prometía profundidad y distancia. Nefertem, con una calma soberana, observó cómo las aguas de Nun, obedientes a su luz, se retiraban y se condensaban, formando los vastos océanos que abrazarían la tierra que se alzaba desde las profundidades. Las primeras montañas, picos aún tiernos y sin erosión, perforaron la superficie, modeladas por la silenciosa voluntad del Dios y la resonancia de su ser. El mundo, que una vez fue un caos indiferenciado, ahora respiraba, sus contornos primarios definidos por el amoroso y poderoso acto de su presencia. El aire, hasta entonces, una abstracción, tomó sustancia alrededor de su forma divina, el primer hálito puro de la existencia que comenzó a rozar la nueva faz del mundo. Con él, los sutiles ritmos cósmicos que Nefertim había imbuido en el universo comenzaron a manifestarse. La luz que emanaba de su loto sagrado y su propia figura no era estática. Poseía una cualidad pulsante, una respiración divina que demarcaba el primer concepto de un día y una noche. Embrionarios, incluso antes de la aparición de los astros. Era un ciclo primigenio de resplandor y reposo, una promesa de que la vida tendría su tiempo para florecer y su tiempo para renovarse en la quietud. En esta nueva realidad, la esencia de Nefertem era la fuerza vital que garantizaba la perpetuidad de la belleza y la renovación. Su perfume, ahora una brisa cósmica, no solo se esparcía, sino que tejía una matriz invisible de potencialidad, preñando el aire, el agua y la tierra con la promesa de una vida futura. Cada corriente que se formaba, cada grano de tierra que se asentaba, cada suspiro del incipiente firmamento, llevaba consigo el eco de su pureza y la garantía de que el universo, en su vastedad, aún por explorar, sería un santuario para la perfección, un reflejo de su propia existencia divina. El vasto lienzo del universo, recién estirado por la voluntad silenciosa de Nefertum, comenzó a cobrar vida con matices más delicados. El azul insondable del firmamento, que hasta entonces solo había sido una promesa de espacio, se adornó con tenues velos de nubes nacientes, finos como el aliento del Dios, que reflejaban la luz prístina de su ser. Abajo, en la superficie de la tierra recién formada, la esencia de su belleza se manifestaba en la primera aparición de texturas y formas sutiles. Las rocas, pulidas por el roce invisible de su aura, revelaban vetas de colores ocultos, y el suelo virgen, un tapiz de potencialidad, comenzaba a vibrar con una fertilidad latente, esperando la chispa que lo despertaría. La fragancia que emanaba de Nefertam, el primer perfume del cosmos, dejó de ser un simple aroma para convertirse en la matriz misma de la vida. Se infundió en las aguas, dotándolas de una claridad vital que reflejaba la pureza del Dios, y se filtró en la tierra, preparando cada partícula para el milagro del crecimiento. No era un mero agente pasivo, sino una fuerza creativa, un susurro divino que animaba lo inerte, sembrando en el vientre del mundo las primeras semillas de la existencia botánica. De sus efluvios nacieron los primeros musgos que vistieron las rocas, y las algas que danzaban en las profundidades, formas de vida elementales, pero perfectas en su simplicidad, un eco diminuto de la majestuosidad de su creador, desde el corazón del loto primigenio. Y ahora, desde el propio ser de Nefertum, fluía la promesa inquebrantable de la renovación. Su presencia no solo había inaugurado el tiempo y el espacio, sino que había codificado, en el tejido del universo, el principio eterno del renacimiento. El ciclo embrionario de luz y reposo que él había establecido garantizaba que la oscuridad no sería el fin, sino un mero preludio
para un nuevo y glorioso amanecer. Cada gota de agua, cada mota de polvo, cada ráfaga de aire naciente, fue imbuida con la esencia de este ciclo perpetuo, asegurando que la belleza, la vida y la pureza jamás perecerían, sino que se transformarían y resurgirían, como el loto que siempre busca el sol. Con la perfección de su ser, Nefertum elevó su mirada inmaculada hacia la bóveda recién formada, y de la profundidad de sus ojos, que contenían la promesa de toda luz futura, emergió un nuevo acto de creación. El ciclo primigenio de resplandor y reposo, antes un mero aliento divino, clamaba por sus heraldos celestes. La luz que fluía de su esencia, la misma que había disipado la oscuridad de Nun, se condensó y se separó, pulsando con una vida independiente. No fue un estallido violento, sino un despliegue majestuoso, una floración cósmica que pintó el lienzo del firmamento. Desde el corazón de esa luz primordial se forjó el primer sol, una esfera de oro ardiente, que ascendió con una dignidad sobrehumana, su fulgor transformando el velo tenue de las nubes en cortinas de fuego y ébano. No era la mera luz de Nefertam, sino un poder en sí mismo, un ojo cósmico que miraría la creación y la nutriría con su calor y su brillo incesante. Y a su paso, como un suave reflejo de su hermano radiante, la luna tomó forma, un disco plateado y sereno, envuelto en una luz más suave y etérea, destinado a gobernar las horas de reposo y a tejer sueños en la vastedad silenciosa de la noche incipiente. A medida que el sol y la luna encontraban sus órbitas designadas, trazando los primeros senderos de tiempo, los cielos se adornaron con una miríada de estrellas, gemas diminutas de luz esparcidas como polvo de diamante, cada una un eco distante de la pureza de Nefertum. El universo, antes un lienzo en blanco, ahora vibraba con un propósito definido, sus ciclos celestes establecidos por la voluntad del Dios. La luz y la oscuridad se entrelazaron en una danza eterna, una promesa de renovación constante, una sinfonía visual que recordaba que la belleza, la vida y la pureza jamás perecerían, sino que se transformarían y resurgirían bajo el ojo atento de Nefertum. El sol, ahora dueño de su propio firmamento, inició su danza milenaria, trazando un sendero de oro a través de la inmensidad del cosmos. Con cada ascenso glorioso, bañaba los incipientes paisajes de la tierra, con una luz cálida y vibrante, disipando las sombras que la luna, en su turno, tejería con hilos de plata. La rotación de los astros creó un ritmo cósmico, un latido majestuoso que el universo entero comenzó a sentir. La tierra, antes un lecho inerte, se calentaba bajo el abrazo diurno, y las aguas de los océanos, ahora definidas, susurraban y reflejaban el vaivén de la luz, creando un ciclo de energía y calma que prometía vida. Nefertum, el guardián de este amanecer eterno, no se desvaneció con la llegada del sol, sino que se entrelazó con cada hilo de luz y sombra. Su esencia, la pura vitalidad del renacimiento, impregnaba cada alba, garantizando que el nuevo día no fuera una mera repetición, sino una promesa renovada de perfección. En la frescura del rocío matutino, en el brillo dorado de los primeros rayos sobre el agua, se sentía su presencia, un susurro silencioso que recordaba al mundo naciente que la corrupción y el estancamiento no tendrían cabida. Su perfume primordial, ahora una brisa etérea que acariciaba la superficie del mundo, se fundía con el aliento de la creación, bendiciendo el aire con la promesa de la purificación y la belleza inmarcesible. Así, bajo la atenta mirada del loto perfecto, la matriz del universo se enriqueció con una armonía inquebrantable. Las corrientes, impulsadas por el influjo celestial, comenzaron a tallar las primeras formas en la geografía del mundo. Y los minerales, antes inertes, reaccionaban a la energía cósmica, revelando colores y texturas ocultas. Cada elemento, desde la profundidad de los océanos hasta la cúpula del cielo, vibraba con una nueva cualidad,
a la capacidad de transformarse y de regenerarse. La presencia de Nefertum era el sello divino que aseguraba que, incluso en la inevitable llegada de la quietud nocturna, la vida encontraría siempre el camino de regreso al amanecer, floreciendo una y otra vez desde las semillas de su eterna juventud y belleza. El perfume primordial de Nefertum, antes una brisa cósmica que acariciaba el velo de Nun, ahora se asentó sobre la tierra recién formada, no como un mero aroma, sino como la fuerza vital que impulsaba el milagro de la vegetación. Con cada rayo del sol naciente que besaba la superficie, y cada gota de rocío matutino, que brillaba bajo la tenue luz de la luna, las semillas invisibles de su esencia divina germinaron. El suelo virgen, antes una promesa silenciosa, estalló en una sinfonía de verdes y ocres nunca antes vistos. Las primeras flores, delicadas y perfectas, emergieron de la tierra, sus pétalos reflejando la pureza del loto original de Nefertum, y sus fragancias, ecos del perfume primordial, llenaron el aire con una dulzura embriagadora que antes no existía, un susurro viviente de la belleza divina. Los valles, tallados por las corrientes celestiales, se vistieron con un manto exuberante de vegetación, y las orillas de los ríos, alimentadas por las aguas puras de Nun, vieron nacer juncos, esbeltos, y plantas acuáticas, que danzaban con el flujo sereno de la vida. Cada hoja que brotaba, cada tallo que se elevaba hacia el firmamento, era una manifestación directa de la voluntad de Nefertum, una prueba viviente de que la belleza no era una cualidad efímera, sino una fuerza inmutable y regeneradora. El universo, ahora un jardín cósmico en ciernes, pulsaba con la energía de este florecimiento, un testimonio del poder transformador del Dios, quien, desde su inmaculada perfección, tejía la trama de la vida en la realidad tangible. Este incesante despliegue de vida, orquestado por Nefertum, aseguró que la tierra nunca sería estéril. En cada ciclo de crecimiento y marchitez, en cada semilla que caía y germinaba de nuevo, residía la garantía de su eterna juventud y su promesa de renovación. Él era el guardián de este ciclo perpetuo, la deidad que aseguraba que la decadencia fuera siempre un preludio a un renacimiento aún más glorioso, infundiendo en el corazón de la creación la certeza de que la vida, en sus formas más diversas y vibrantes, persistiría y se multiplicaría, un eco infinito de su propia esencia divina, el loto perfecto, que nunca se desvanece, la esencia primordial de Nefertum, que había impregnado la tierra con la promesa de la vida, continuó su labor transformadora. Los jardines incipientes de musgos y algas se expandieron, cediendo su lugar a un florecimiento más complejo y exuberante. Árboles ancestrales, con troncos que se alzaban hacia el firmamento como pilares de la creación, extendían sus ramas cargadas de hojas de un verde profundo, mientras que una miríada de flores, cada una con pétalos de terciopelo y colores vibrantes, tapizaba los valles y las laderas de las montañas. Sus formas exquisitas, un testimonio viviente de la belleza inmaculada de Nefertum. El aire, ya no solo un hálito, se llenó con los dulces néctares y el polen danzarín, la primera sinfonía olfativa de un mundo que bullía con la promesa de la vida. Las aguas de los océanos, antes silenciosas y misteriosas, comenzaron a vibrar con una vitalidad asombrosa, inspirados por la pureza de Nefertum. Los organismos unicelulares se diversificaron y evolucionaron, dando lugar a las primeras formas de vida acuática compleja. Peces con escamas iridiscentes que reflejaban la luz del sol como joyas líquidas, se deslizaban por las corrientes cristalinas, mientras que en las profundidades, los lechos marinos se adornaban con arrecifes de coral nacientes, estructuras intrincadas que albergaban anémonas ondeantes y otras criaturas marinas que se movían con una gracia elemental, cada una un destello de vida consciente en el corazón líquido del universo. En cada ciclo de crecimiento y cada nueva manifestación de vida, Nefertum era la fuerza subyacente, el guardián de la promesa de la renovación perpetua. Su perfume, ahora entretejido en el éter y la substancia misma del mundo, no solo fertilizaba,
sino que también sostenía, creando un equilibrio armonioso entre todas las formas de vida que emergían. Él era la garantía divina de que la decadencia sería siempre un preludio a un renacimiento aún más glorioso, un recordatorio constante de que la vida, en todas sus facetas, encontraría siempre la senda para florecer una y otra vez, un eco infinito de su propia esencia, el loto perfecto de un amanecer que nunca se desvanecería. Nefertum, desde el corazón inmaculado del loto, contempló el universo que había nacido de su esencia. La luz de sus ojos, antes creadora, ahora era guardiana, observando con serena satisfacción cómo la belleza que había concebido se desplegaba en cada rincón. El firmamento, un azul profundo salpicado de estrellas, se curvaba sobre una tierra fértil y exuberante, donde los árboles se alzaban majestuosos y las flores danzaban al compás de la brisa. Las aguas, espejos de su propia pureza, albergaban una vida vibrante, un testamento silente de la promesa cumplida. El caos había sido transformado en un cosmos de armonía inquebrantable. Su perfume primordial, que había sido el primer aliento de la creación, ahora era el hálito vital del mundo, una fragancia etérea que purificaba el aire y santificaba la tierra. Cada mañana, con el ascenso del sol, que él mismo había forjado, la esencia de Nefertam se renovaba, infundiendo en el nuevo día la certeza de la frescura y la promesa de un florecimiento perpetuo. Era el guardián de cada aurora, el artífice de cada ciclo, asegurando que la vida, en todas sus manifestaciones, encontraría siempre la senda de la regeneración, un eco constante de su eterna juventud. Y así, Nefertam permaneció, el loto perfecto del amanecer eterno, en el umbral de un universo que había sido moldeado por su luz y bendecido por su belleza. Su emergencia de Nun no solo había marcado el inicio de la existencia, sino que había cimentado en el corazón de la realidad el principio inmutable de la renovación. Él era el faro que guiaba el tiempo, la encarnación viviente de la promesa de que la belleza y la pureza no perecerían jamás, sino que se transformarían, resurgiendo una y otra vez, como el loto que cada día abre sus pétalos al sol, un testimonio inmortal del primer y más glorioso amanecer del cosmos. Si te ha gustado la obra y quieres continuar con el relato, en la descripción del video puedes acceder a la compra completa del libro, en sus diferentes formatos. Tu apoyo es fundamental para seguir creando contenido. Únete a la comunidad y sé parte de esta emocionante aventura.